Sumsok chwng o swngcharo tongsak khlainaino, hai phano sumsok khlai tongthokya. Christian rok bo khoroksa phano ani le sumsok kwrwi hinwi sawi manya, Bible o sao. Ani sumsok kwrwi hinwi saka hinkhe bo tatal sa borok, Kaitorno se tatal sama kwlai hwnwi sao. Sumsok khlainai, hai phano sumsok khlaiwi bo tongthokjakya Khristoni a bororok. Tumungno nwng tabuk bo a sumsokno sumsok khlai tongthogwi tongkha hinkhe nwng mwswk mwthangjakya kho, abono sawi mandi. Nini bagwi kothoma kaham se nangkho, kothoma kahamno se nwng buchinani nangkho. Tumung nwng a sumsok baino sumsok bai gwdalwi thangkha hinkhe nwng bini nakarmungno masa manya kho, abo kaisa ang muitu khlai rwnani naio. Kha kiphilnani hinkhe a sumsokno sai manani nangano. Puila bo kha kiphilna nangnai. Haikhe se a sumsokni nakar sannani mannai. Thangnai talo Komolpurni kaisa motha, Sinai mothao ano Kaitorni kok phwrwngdi hinwi, ang to rwngyano, hai phano borok ano ringkha, salnwi kok saphuru ang o kokno sao. Kaitorni thani-o nakar sannani bagwi hinkhe nwng a sumsokno sai manani nangnai. Tumungno nwng a sumsokno sai manya hinkhe nwng bahai khe sumsokni bwkha kiphilnai, bahai khe repent khlainai? Chwng kwbangma bodro babe suri laio, chini chaya chukya rok tongman tongkha hinkhe nakar di hinwi. Khwnatogo belai kheno. Chaya chukya tongkhe se hinwi sao, nasik bwswk pride eba khe ba kok kotor sawi tongkha borok. Nwng a chaya chukya tongkhe hinwi saka hinkhe abo ba khoroksa tai khoroksani somporko bororok bodrota maintain khlaina bagwi salaima hai, "Dada, apnare jodi mone dukho diya thaken, toile khoma koira den," hinwi hima hai siko. "Ami korsi," hinwi ma sawano nwng, bo bo korse abo bo saimana nangano, ang omono sumsok hinwi saimankha. Kaitorni phola ano convict khlai tongo, abo sumsok hinwi, abono saimankha hinkhe nwng aboni bagwi nakar sannai. Haini bagwi ang kirio, kwbangma borok suri laio, chaya tongmarok tongkha, tong dungkhe nakar di, sitwtwi siya twtwi hinwi teibo se add khlai rwkho khi tong thepai, bo bahai abo sitwtwi siya twtwi. Siya twtwi rokni bagwi nwng bini thani tamni nakar sannani? Abo mwtai rwphuru light khitarwi salaima hai. Nwng saimani nangnai omo ani chaya wng tongkha hinwi. Saimanani bagwi hinkhe no Kaitorni kok bai salbrumno nwng tongnani nangnai. Hinkhe se nwng, "O, omono Kaitor sabla, buitali baitala tang di, ta khamai di," omo se phwrwng bwla. A kokrok ani thani-o aphuru se Kaitorni kok bai abo manjujagwi buchiwi thangnai. Wngya hinkhe nwng bahai khe a sumsokni bachawi phai manai? Abo hai kheno chwng regenerate wngnai. Haino hai confess khlainai, haino hai chwng thangchawi manai. Abo John ni chapter 3 verse 37 o, chapter 3 verse 3 rogo naidi, abo nuknai. Hinkhe se nwng a sumsokni, particular sumsokni nwng bachawi phai manani, haikhe se nwng repent wngwi manani. Chwng wngkha bo bai kaham hwnwi sainajakrok, bo bai justify khlaijakrok. Haini bagwi chwng je justify khlaijakrok, kaham hwnwi chongwi sainajakrok, borok salbrumno sanctify khlaijaknai eba borok sujak sujagwi thangnai. Nina sujakna bagwi hinkhe ani oro se tena hwnwi saimanya hinkhe a tenano bahai khe sunai? Meka oro se sujak rwna hwnwi thango, moila oro se hwnwi tongo, yang phikungo se moila khe. Abo se khaklap chagwi rwo hinkhe bahai khe wngnai? Chaya khlaijakma tongkhe nakar di hwnwi sao. Kaitorno ba tamo nini ua bondo hai de ma tong? Kaitorni thani-o nwng thikno bo nini kichingno hai phano bo Kaitor, kirma singcha Kaitor. Bini thani-o sumsok khlaimano sawi man di, tei a sumsokni yoknani bagwi chaitok di. A sumsokno mechen kha cross saka-o, abono mechenwi no tongnani nai di.